Sepeda? Bekas sepeda lu? Iya tuh, Ji. Masya Allah, Di. Lu kata cucu gua maling. Kan cucu gua cuma minjem sebentar. Masya Allah, Pak Haji. Bukan begitu maksudnya, atuh. Terus kenapa? Maksud saya, Pak Haji, saya mah tidak nyalahin Neng Alia. Begini, Pak Haji, barangkali aja kalau saya bawa sepeda keluar atau di mana, jadi bisa dikunci, dirantai pakai kunci sepeda. Oh, bilang dong. Ah, Pak Hajinya aja sensitif pisan atuh. Itu ketikanya ada, sekalian aja. Ya. Mas Pur. Laras. Purno, ngapain lo di sini? Purnomo. Oh ya kak, kalau temen kakak yang jualan makeup itu bisa jualan nggak? Make up? Iya, yang waktu itu kalau nggak salah Laras beli lipstiknya deh. Oh, Dian. Dian Sastro. Bukan lah. Masih kok kayaknya ya. Kenapa emangnya? Ini Bang Ojak mau beli lipstik. Beli buat siapa? Buat istri saya. Ih, so sweet banget sih. Tunggu ya, saya periksa dulu deh bentar. Enggak ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ono apa toh, Bu? Oh, Bapak beneran toh di rumahnya Mas Dedi? Beneran, Bu. Masa Bapak bohong? Tadi Bapak udah bilang. Lah tadi Bagas bilangnya Bapak ke rumah Pak Odi. Ke rumah Pak Odinya tadi. Terus Bapak ke rumahnya Mas Dedi. Kenapa Mbak Yuni? Enggak kok Mas Dedi, enggak ada apa-apa. Ded, Man, saya pulang dulu ya. Mau kemana, Ndro? Bagas sendirian dari rumah, kasihan. Bulan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu isin. Oke, Cin. Ya udah ditunggu ya. Makasih. Orangnya mau kesini nih, deket kok. Mau nunggu? Iya. Oh, Tika, saya balik ke pangkalan aja deh. Nah nanti kalau udah mau datang, suruh Laras aja telepon saya. Oke, siap-siap. Kasih. Iya. Duluan Purno. Mas, kenapa? Gak apa-apa, gatel. Kecolok. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Babe dari mana? Rumah Pak RT. Ada apaan? Biasa, rapat. Oh, Babe pengurus RT juga? Kagak. Gua ngurus diri sendiri aja susah. Ngurusin RT. Jadi gimana? Kakak, jadi nggak? Jadi, emang udah siap? Udah, tinggal mulai. Oh, tunggu bentar ya. Mas Purno, tunggu sebentar ya Mas Purno. Maaf, Tika. Purnomo. Iya, Purnomo. Tunggu bentar, saya ke dalam dulu ya. Maaf, mau ngapain? Saya mau ajarin Laras bikin bukaan. Gue bantuin deh. Oh. Oh. Jangan, malu. Ayo, Kak. Bentar ya. Assalamualaikum, Haji. Waalaikumsalam. Lu Di. Ya, Ji. Sepeda lu mana? Hilang lagi? Coba Be lihat selebarannya. Pak RT minta bantuan gua. Sebarin ke orang kontrakan. Buat orang yang mau pulang kampung, Be. Iya, Matiin listrik sama gas. gitu dah. Buat yang ngontrak, Be. Iya. Nanya-nanya mulu. Maaf, Be. Saya mau dong satu. Saya kan ngontrak juga. Kan lu kagak ngontrak sama gua. Oh iya ya. Babe mau kemana? Gua mau sholat dulu. Olo Ji, kalau inget kejadian kemarin, jadi pengen beli itu Ji. Beli rantai buat kunci sepeda. Kunci sepeda? Bekas sepeda lu? Iya tuh Ji. Masya Allah, Di. Lu kata cucu gua maling. Kan cucu gua cuma minjem sebentar. Masya Allah Pak Haji, bukan begitu maksudnya atuh. Terus kenapa? Maksud saya Pak Haji, saya mah tidak nyalahin Neng Alia. Begini Pak Haji, barangkali aja kalau saya bawa sepeda keluar atau di mana, jadi bisa dikunci, dirantai pakai kunci sepeda. Oh, bilang dong. Ah, Pak Hajinya aja sensitif pisan atuh. Udah balik. Enak aja lu. Tika mau bantuin Laras bikin bukaan. Ah, alasan Mas Pur aja. Paling Mbak Tika nggak enak ngusirnya. Makanya ngomong kayak gitu. Ah, diusir secara halus, Pur. Berarti gini dong, Tis. Ya, kamu ke pangkalan aja. Beh, Wah. Mau pada kemana lu berdua? Gua mau ke depan sono, nganterin si Odi beli kunci sepeda. Ah, jalan-jalan kagak ngajak gua. Egois lu. Siapa egois? Gua kagak ketemu lu dari tadi. Kan sekarang ketemu. Makanya, ayo gua ajak. Wah, gua kagak bisa. Gua mesti keliling kontrakan. Ah, kagak bisa minta diajak. Egois lu, Im. Lu egois. Aduh. Ya Laras. Oh, ya. Ya saya ke sana sekarang. Bang Ojak, mau ke rumah Laras kan? Iya, ngapain sih lu? Gua ikut dong, Bang. Mau ngapain? Gue cuman beli lipstick. Gue bantuin milih dah. Enak aja lu. Udah, Jak. Bawa aja. Daripada dia di sini kayak anak kucing pengen ikan. Enak aja. Masa saya disamain sama kucing? Mau diajak nggak? Mau. Meow, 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 meow. Iya. Din, dari tadi lu nongkrong di sini mulu. Kagak boleh. Iya, boleh. Emang lu kagak dicariin? Cariin siapa? Itu yang jaga parkiran lu. Siapa namanya? Si Sapi. Sapri. Dia udah jago ngejagainnya Pak Haji. Iya. Mas. Ujungnya sobek. Nah, kan cuma sobek sedikit doang, Mas. Biarpun sedikit namanya sobek. Mas, udah. Ini aja nggak apa-apa. Ya, gimana sih, Mas? Pur, uangnya mau ditukerin nggak?